Deh, mamanuang li manga, manga mamanuang namonyo. Kawan bana mah. Apo kaba tu? Ayo duduak, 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 duduak. Nah. Manga namonyo ko maokok-okok sagalo manga juo namonyo. Manga liau latiah-latiah pulang karajo. Oh, pulang karajo, paniang lah. Iyo. Paniang ado paniang namonyo. Iko tu lah, sadang takana sabanta ko kan. Ah, apo takana? Kawan tibo sabanta ko. Kini kan pemilihan. Oh, pilkada. Pilkada tanggal 9 Desember 2020 bisuak. Pemimpin ko luar biaso kasado. Dari mulai nomor 1, nomor 2, nomor 3. Nomor 3. Berambisi satu. Itu untuak Bupati Padang Pariaman tu, eh? Iyo, untuak Padang Pariaman. Jadi itu babanuan. Iyo. Jadi, baa manuruik kawan? Nan sarancak. Nan rancak, eh? Iyo, cubo kaluaran pandapek, bia mamahami lo di siko. Kalau nan rancak, eh, jan binguang. Masalah itu jan paniang lo. Iyo, sana rancak, eh, sado, eh. Iyo. Cuman iko labiah rancak, nyo tu ko dari bawah, bang lo. Sia? Pemuda, ketua pemuda, korong wali nagari, anu, apo, DPR. Masa iyo dari bawah turunnyo? Iyo, itu nan dipiliah, wah, urang itu ya. Sia? Jadi, paniang iko nan babobok sabanta. Iyo. Oh, siap mantan mungkin tadi tu, Bang. Jadi, urang sinan sabaliak tu banyak miliah iko kiro itu mah. Sapo di ma sajo tu? Mulai dari ujuang ka ujuang, iko juo urang sado sabalik. Sia namo apak tu? Wah, Bang Suryadi, Tri Suryadi, SE, M.Si. Nomor urut 2. Oh. Ah, itu nan ka dipiliah suak, jan paniang-paniang le nak. Bupati kan? Iyo, bupati ko. Apo dah itu lo paniang-paniang tu? Aduh. Eh, paniang nak. Ah, misi, visi ya? Visi misi, eh. Maksudnya dari bawah ya? Iyo, di bawah dari ketua pemuda. Pemuda. Iyo, langsung ka korong, eh. Ka korong, lanjut. Langsung ka DPR Kabupaten Padang Pariaman, eh, provinsi, manjadi kepala daerah kini untuak Kabupaten Padang Pariaman. Iko dah piliah bisuak partai ampek. Wah. Oi, partai pengusung, eh. Kau urang dia. Partai pengusung, eh, siapa tu? Demokrat, PKB. PKB. Golkar, P3. Ampek partai ya? Iyo, iko nan dipiliah suak. Lihat tadanga dek bang tu. Ya, ya, ya. Aja nan manuang dak. Oko mokok panuang, mamanuang. Indak kan jadi buah pikiran tadi. Yo. Untuk Kabupaten Padang Pariaman, sia lah. Sado pemimpin tu kalau dicaliak berpotensi sadonyo, mempunyai visi dan misi. Iko nan rancak piliah. Sabuik sanak lain deh. Oh. Awak mantan iko ngikil doang. Masih banyak menunggu urang. Masih banyak yang menunggu dah ini. Iyo, mau manuang-manuang mode ko bahagia samo duo langsung ceria. Mantap. Hah? Ah, iya. Jadi mau manuang. Aduh. Wali Ferry jo Anda. Yo, Anda. Jan lupo nomor 2. Nomor 2. Yo, sabuik dunsanak lain deh. Ajak dunsanak famili sado, eh. Nah, itu untuak nusa nan bangsa iko terjamin tu. Jadi, lah bara lamo manjalani ko? Sajak dari awal-awal awak manjalani ko, eh. Relawan ndak diagiah pitih. Nah, awak relawan. Dengan sukarela, ya? Iyo. Alhamdulillah. Ampek partai Demokrat, PKB, Golkar, dan P3. Alhamdulillah. Lah, beda deh. Ada, ada, ada. Tu amuah. Tarimo kasih atas sarannya, ya. Ya, jan manuang lah. Semoga berkah, ya. Iya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oleh, yo mantap pulo ide kawan awak tadi yo. Bamanuang-manuang sambia minum aia. Tibo je mendadak. Yo lasuah bana ditunjuak ne awak caro yo. Pak Tri Suryadi jo Andah Taslim yo, untuak calon Bupati Kabupaten Padang Pariaman yo, nomor 2. Partai pengusung yo, cek kawan awak tadi tu. Oh, Demokrat, P3, Golkar, PKB yo, ampek partai. Bangkit dari bawah yo, dari asa mulonyo pemuda kecek kalau ndak salah tadi. Lanjut ka korong, jadi wali nagari. Jadi, pokok e berambisi lah untuak masyarakat yo, berwibawa, mempunyai visi dan misi. Buliah juo ko, mantap juo. Oke, sip. Haji Channel.